Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum. Alhamdulillah. Añára Rohingya koum, ze nam niki digital, reality no. Digital hoóide kiyóre hoó faro né? Ziín niki internetor duara sole, iínoré hoóde digital buli hoó. Ar ziín niki duniyair mazé reality asé, digital loiyóre reality loiyóre forók. Social mediar mazé honókkán ciz zodi solilé, yíanoré real no hoó. Yían social mediar mazé soledde, asóli zindigir mazé no. Aññí onoráre ekkán hotá yad gorí dibolla buli e video gán banaidde. 2017 lóti dóriyoré 2026 foijjonto hás gorí añár torfóttun ekkán message bi onoráre diya zaito de sob somoi. Tuáñra fake identity re banaibálla buli kucíc no goijjó. Identity hoóde yían bicí zoruri ciz, zoruri document. Noiya identity re banaibálla buli kucíc no goijjó. Añárar identity óiye de, añárar foriso óiye de, añára Bormar manúic, ehónor thaimor mazé Rekhain Pendir manúic, agor thaimor mazé accílam de Arkanor manúic. Yían óiye de añárar fura identity. Yían loi bi añáráre fura duniyaiye recognize goré de, sine de. Yá tuáñr demakor mazé ziyán niki sual aiyér, añáráre de fura duniyaiye Rohingya buli hoi sine. Yían óilde de asé digital. Yían social mediar mazé soler de, hákikotor mazé no. Toi fura duniyair mazé hár uggúa koumor, hár ekkán zator ekkán value táke, ekkán izzot táke. Koum ibá endilla izzotdar koum, koum ibáttun iín asé, itará responsible insán. Age añárar Arkainna maincór izzot accíl no accíl de no. Saudi Arobor mazé só, zere niki jaliyat maliyat dhoilla bodhoilla organization ókkol asé, héçe aij foijjonto de asé identity one be sole de, ziyán niki aññí tuáñre hoiyí. Añáráre Saudi Arobor mazé ki buli hoilé sine de, Borma bi mozlum koum hoilé sine de. Toi Malaysiar mazé, alhamdulillah, e 2017 baade lóti Malaysiar mazé zedún niki añárar Arkainna manúic accíl, taráre Malaysiar hókumote respect goittó, izzot goittó, somman goittó. Kiyólla hoi faro ni? Añárar Arkainna maincóttun identity thík accíl, number one. Ar izzot somman accíl. Ze decór mazé zaibó, dec yíanor kanunoré follow goríbou, solibóu, manibóu. Hétolla buli 2017 age Malaysiar mazé Rohingyar bicí, Rohingyar no, Arkainna maincór bicí izzot accíl. Toi 2017 baade Arkanottún ziyóttu mane manúic Bangladecór mazé foóñiccé goi. Héntun but loiyóre, filin loiyóre, dece bidecór mazé giyé. Hodún refugir modot loiyóre giyé, ar hodún nizor foicá hóssa gorí res but loiyóre giyé. Toi ziín niki Bangladecóttun noiya identity loiyóre manúic Malaysia, Saudi Arobot, oinno Europe countryr mazé foóñiccé goi. E tará noiya identity, ar noiya identity yíanor zoriya, ziyán niki añárar Arkainna maincór ekkán value accíl, respect accíl, yían duniyattún ekkón hótom óiyoré zero mazé aiyóre foóñiccé goi. Malaysiar mazé añára accílam de thaimor mazé edda, añárar Arkainna manúic óiyan hoilé fulice edda de asé, nodóitto, 20-50 thiañ diyoré de asé ede félto. Iín mozolum koum buli hoiyóre. Añára accílam de thaimor mazé Malaysiar koumor gór loiyóre, añárar gór loiyóre, boro boro bilding ókkolor mazé ekkultú añárar Arkainna manúic, ekkultú Malaysiar manúic, ar ekkultú Hourongi manúic, Tamil koum hoóde iín eriwa. Hítara honó hoijja fozas no accíl, honó matamati no accíl. Ekzonoré ekzone hái helo, binna sóre, hazinna. Izzot accíl. Arkainnattún izzot accíl, Arkainna koumoré izzot goittó, duniyaiye goittó, Allar rahámote Malaysiar hókumote goittó, fura duniyaiye goittó. Te ehón kalla izzot íba furai giyé goi? Ziín niki Arkainna manúic yar age accíl, ítara noiya aidentitiré céñc gorédde. Noiya aidentiti, dijital aidentitiré fulu gorédde yíanolla bóli. Ekkán cíz demakor mazé one gola rakíba. Añáráre fura duniyaiye Bormar hoilé siné dé. Ar oinno kiyé no siné. Ar ziyán niki onora fiçor mazé de or sínar mazé ekkán bouta aidentiti, bouta ekkán lagaiyóre gúror. Tuáñra Rohingyar bouta buli hoiyóre. Yián banaiyé de hoçé hobar né? UK mazé. Yián óilde 2018 mazé banaiyé de. 2017 mazé Rohingya Bangladecór mazé giyé, Arkainna manúic Bangladecór mazé giyé. Toi UK community-ye tará uggúa community register goijjé. Community register gorí híyanor ekkán identity ekkán asé bouta banaiyé. Tuáñra ala híyanoré fura duniyar mazé sínar mazé tuáñr noiya bouta buli hoi, tuáñr Rohingya bouta buli hoi fura duniyar mazé gúror. Yián tuáñr sobse boro búl. Tuñí ehón elómdar fuain onorá kemor mazé asó, dece bidecor mazé asó. Ehón de asé AI technology duniyai. Agor thaimor mazé misá hotá hoi faittó. Biccác lagitó. Ehónor thaimor mazé misá hotá hoibar rasta nái. Duniyar mazé AI technology ókkol asé, artificial intelligence ókkol asé, Google or mazé, dhoilla bodoilla mobile or app ókkol asé. Héçe góliyóre tuñí ze identity re tuáñr buli hoi de asé duniyare dahór, híyanor sombonde kessú tuñí de asé research gorí saiyó. Ar ze boutagán niki hás gorí tuáñra de asé, tuáñrar bouta buli hoi de asé duñror, híyanor sombonde ekkána gorí Google or mazé tuá saiyó, yián banaiyé de hone, yiánor asóli moksód ki de, yiánor identity ki de. Tuáñttú ar zonottú fusár gorá noforibó. Ehón artificial or duniyai. Digital nam loiyóre thanatani nogoijjó. Ekkán hotá hoi. Hawaiye bóle bogar háñça cíker. Bogaye cúndor gorí hañi mari mari áñçuwa insánor dóil goríyore. Hawaiye hoódde aññí kiyólla ibá áñçi nofaittam, aññí yó ibá áñçiyum. Te bogar áñça cíkibolla bóli tar áñça te fora félaiye. Na uba cíki faijje, na tar ibá te yad rakí faijje. Zindigi bosór tattú yá zonom foijjonto faldi faldi zura forer. Hawaiye honó somoi áñçe deikkó na, faldi de. Ar zone identity re copy goríbolla kucíc goijjé de yíanolla bóli, híyano no fa, o tar yíano hára de félaiye. Yá yó sóiyire mozbut gorí dóri tákiba, ziyán niki tuáñlla asé, agolota asé. Noiya identity no golaiyó. Ehón Malaysiar mazé, hás gorí Malaysiar mazé, Malaysiar government or public Rohingya koumor endilla ducmon boni giyé goi de, ziyón mazé deké híyón mazé marer. Ziyón mazé lofar híyón mazé dóriyoré golai féler. Tuáñra iín social media mazé no fúnor hóbor. Iín kiyólla ódde? Age de endilla izzot goittó de ekkán dec. Ehón kiyólla añáráre ziyón mazé fai híyón mazé dóriyoré lati maribólla bóli kucíc gorér. Nizor demakoré ekkána gorí Allar waste estemal goró goi, zibá niki tuáñr bútore virus uggúa gola diyé, fake identity r virus, ibáre clean goríbolla bóli kucíc goró goi. Zetodin mula tuñí fake identity re clean goríyoré tuáñr córirottú bar gorí no faró, hétodin mula tuñí na sóiyi dekíba, na sóiyi fúni faribá. Tuáñrttú fúinte gonda lagibó. Malaysiar mazé ziín niki ór, iín añáráttu onoráre honó báñgi huá noforér, beggúne onorá social mediar mazé deikkó. Tor request sóiyi re mozbutor sáte dóri tonnán behétor.